Hello, hello, welcome to my YouTube channel again. If you are new here to my channel, my name is Elizabeth, and I want to welcome you with my whole heart to my YouTube channel. I want to say in the beginning that it is German and English both. For those that don't know English, they will probably stop right here because they won't know that there's gonna be German coming. And for those that just want to hear it in English or that don't know any German, and you want to see a lot of great content, like a lot of action and stuff, then you might want to stop here too. It's up to you, but it is my desire to come to you and bring you what is on my heart. And not just because it was my idea, but I feel led to do so and have been for a long time, but was always afraid. And here I am, want to share my gift to you as a YouTube watcher. So, welcome to my channel. And you might see me drinking stuff. I have been very, very sick. I was not on YouTube for a few days, way too many days that I wasn't on here. I do devotions out of the book called Jesus Calling. I bought this book last year at a thrift store for $1, and I was reading in it, and I felt so inspired, and I felt like, how and where and with whom can I share this great news? And yes, we have the Bible, we have the Holy Scripture, but sometimes as people that haven't been taught the Scripture, didn't grow up with the Scripture, the Bible has very little meaning. And I'm sorry to say that to those that will hold the Bible very dear. And I do too, believe me. I really believe the Bible is the only book that will lead us to salvation. But if we don't understand, then we need books like this. And I thank God that there are writers and people that understood that we need, that there will be people out there that won't understand the Bible. We need milk, as Paul says it, and I'm bad with scripture, or with knowing where it is written, but I know Paul says that a beginner Christian should have milk, not steak or mashed potatoes. But I'm not a beginner Christian, although I many times feel like I am one, but it's only because I allowed myself to not grow, I guess, if I may use that word. But anyways, I don't want to talk long. I was very sick. I have a very, I don't know if it will be heard on my channel that I have a stuffy nose, but anyways, sometimes I have to start coughing. So anyways, I'm gonna say that in German now as good as I can, but then I want to read my lesson, and it's not today's lesson. Today I know is January 28th, but I opened my book and for January 28th, but then I saw January 27, and it is just exactly fitting with how it is for me today. And I'm hoping that somewhere along the line, there will be somebody that will watch this video and will say, "Oh my goodness, this is exactly how it is, and this is exactly me." So if you are that person, hold on to God, not on me. Come back to my channel. Lord willing, I will bring you more of what God has laid on my heart and what I feel He wants me to say, but I need to be under God's protection and in God's will in order for me to do so. But anyways, I can't, my tongue doesn't want to switch into German. But anyways, dankscheen fa dee, waut doa nie sent aun disen YouTube Channel, wan jie bloos Dietsch kjennen, jie han jesubscribed, dankscheen fa komen. Un ekj feel vondoag wada sea aunjespoat toom räden. Un ekj sie soo sorry, daut ekj hia soo väl Doag nich kunn sennen. Ekj wia sea, sea krank. Mien Maun wia latst uk krank, wiels ekj dän latsten Video nenn uploading deed. Un dan, ekj säd noch, mie deed er no de Hauls wee. Ekj wull nich too väl räden. Un dän Nomeddach wort ekj bloos sea, sea krank. Ekj kunn daut eefach spieren, woo ekj krank wort. Un so, anyways, ekj säd to am opp Enjelsch, daut ekj wull daut nu noch aula seenen opp Dietsch to sennen, nu vetal ekj gaunz waut aundret. But anyways, fa dee, waut nich Enjelsch kjennen, fa junt, waut hia aul ea sent aun mien Channel jewast, ekj wull junt uk bloos sajen, ekj wia soo krank un ekj sie soo dankboa, soo dankboa, daut ekj wada kunn trigjkomen no junt un daut ekj hia wada kunn to junt vetalen. Mie feelt sikj bloos eefach soo, ekj hab aul jesajcht, daut ekj weet, wäa jie sent. Es Gott nich wundaboa, soo aus dee eenem ne Freid moakt, wan eena Gott sien Wellen deit. Un wan eena, wua finjst du en de Bibel, daut Gott sajcht, doa woat een YouTube Channel sennen, wan du ieescht woascht en dien Läwen sennen, ea 2000 Joa lota woat YouTube doa sennen, un dan woaren dee die loten räden. Gott sajcht nuscht, daut Jesus sajcht nuscht, daut oba Jesus sajcht, got en de gaunze Welt un vekjindich, wäa ekj sie, un, you know, ekj kaun nich een Plane nenn, ooda een Foatich nenn un bloaren daut aula ut. But ekj jleew, daut opp iernst, dit es ne Jeläajenheit, waut Gott ons jäwen deit aus siene Kjinja, dit Wuat uttospreeden. Gott sajcht, Jesus sajcht, waut emma hia es opp dise Welt, daut jäw ekj junt rein aula toom Jebruck fa miene Ea. Toom daut jie mie ieren kjennen. Un wuarom woa wie dan nich? But anyways, ekj weet nich, aus ekj eent von dit soo opp Enjelsch jesajcht hab. But anyways, ekj boo mie aun no junt, ekj frei mie, wada no junt to komen. So, vondoag es wada daut Lesson, ea de Tiet fa daut Lesson, oba weet jie waut, daut es Januar 28, oba ekj kunn nich. Ekj wull seenen, aus ekj daut läsen kaun, lota noch aus een aundra Video, dan woa jie morjen veleicht twee kjrieen. But anyways, vondoag well ekj bloos eefach dit läsen un daut es mau soo kjlien, un wäa mie nohäa no de Hauls wee deit, woa ekj daut dan läsen, oba nu hab ekj aul soo sea jenobat, woa ekj miene Tiet boolt opp han, wiels eenjemol dan fangt daut bloos aun to kjriewlen un dan mott eena bloos hoosten. So, wan eena eemol aules utmoakt, dan weet jie, daut ekj kaun mau sea hoosten. But anyways, Januar 27, January 27. So, hia es daut wada, wua Jesus to mie, to ons räden deit, to mie un to die. Un hee sajcht, oh, ekj feel mie soo jesäajent met dit. Oh, ekj feel mie bloos soo jesäajent. Ekj deed dit Lesson läsen. Daut es wuarom ekj daut von jistren wull läsen. Trust is a golden pathway. Waut meent daut? Vetruen es ne goldne Gauss, een goldna Stich, nich ne Gauss, een pathway. Een pathway es, wua bloos eena kaun gonen, oba a way es een Wajch, wua twee kjennen gonen. A highway es, wua vea ooda fief kjennen jlikj äwa gonen, oba dit es een pathway. Un dit es een Stich. Trust is a golden pathway to heaven. Man, wuarom sent wie dan soo miserabel? Wan wie Christen sent, wuarom sent wie dan soo miserabel? Wuarom lot wie ons soo väl mol meist ombrinjen von de beese Jeista, waut ons wellen vedaumen un to Schaunden brinjen met waut wie jleewen? When you walk on this path, wan du opp disen Stich jeist, you live above all circumstances, man, lead. Daut sajcht hia, dan läfst du bowen aule Trubbels, aule Dinja, waut doa aungonen doonen. Daut es en love. Wuarom feel ekj mie dan foaken soo, daut aules henjt äwa mie, ekj kaun nich moschaftich sennen to miene Famielje? Ekj weet wuasoo. But daut haft nuscht met Jesus to doonen. Dän sien Wajch es goanich soo schwoa, daut wie motten soo lang met soon langet Pieetsjesecht romgonen un sent rein weedoalich un wundren, wanea woat ons Läwen noch mol een Enj haben, daut wie noch mol woaren em Himmel sennen. Oh, oba nä, Lied. Daut es nich, waut Jesus sajcht to ons. But anyways, waut dee to ons sajen deit, wie sellen rejoicing. But anyway, my glorious light shines more brightly on those who follow this path of life. Hee sajcht hia, mien harlichet Licht, daut schient väl kloara aun dee, waut opp disen Stich gonen doonen. Dare to walk on the high road with me. Woag du die, opp dise Road to gonen met mie? For, wuarom? For it is the most direct road to heaven. Akkoord no dit nu ha ekj aul wiet veloaren. Hee sajcht hia, daut es bloos mol direkt, jlikj nom Himmel. The low road is courteous, twisting and turning and agonizing knots. Daut sajcht, de läaje Road, I guess, wua wie bloos emma miserabel bowen sent un jleewen, dit es bloos een schwoaret Joch. Wie kjennen bloos nich mootich sennen. Woo mott ekj hia meist unja aunkomen? Dee sajcht, daut es de läaje Road. Dee es, dee wenjt un dee haft Knoppes un du motst die doa derchdreien. There the air hangs heavy. Hee sajcht, doa henjt de Loft schwoa. Doa henjt de Loft schwoa. Wuarom? Because daut es too diesta. Daut es nich, wua Jesus es. Gott sajcht gaunz kloa, ekj kaun nich doa läwen, wua de Fient es. Nu, es de Fient en ons Hus? Es de Fient en mien Hoat? No. Na, ekj well nich sajen no. Daut es doa no, wua du motst daut selfst weeten. Ekj weet daut, dee es nich. Gott es en mien Hoat. Ekj weet daut. Ekj weet daut, oba wäa rejieet mie, wäa dreit rom mie, wäa prooft mie von Gott wajch to leiden? Nu, de Froag es, lot ekj daut? Feit ekj, sto ekj opp fa dee, waut rom mie romgonen, de Jeista, de Enjel, waut wie nich seenen kjennen, waut ons wellen gaunz to Grunt schekjen? Lot ekj mie von dee aunfuscheln, you know what, du best onmöajlich nich. Dien Maun jleicht die nich, diene Kjinja sent die emma doll, dee schämen sikj fa die, ooda dee grunzen die ut, ooda sent never tofräd met waut du deist. Un dan henj ekj mien Kopp un wunda, wua ekj ever kaun waut doonen, waut to trafen es. Wua miene Famielje sikj kaun met proud doonen, wua miene Famielje kaun sajen, dit es miene Mame. Oba weet jie waut, daut vesprakjt Jesus ons nich mol. Soont vesprakjt Jesus, soont sajcht Jesus woat nich woaren. Daut sajcht, de latste Tiet woaren Dochtren jäajen de Mutta, Kjinja jäajen de Elren, Omkjes, Mumkjes jäajen sikj om sikj un aules woat jäajen aundreien. Oba weet jie waut, wan wie Christen sent, dan woa wie jlikj derchgonen, dan woa wie, some Menschen woaren jleewen, wie sent eejenkoppich. Daut es daut eefachste Wuat, waut ekj kaun sajen. Some Menschen woaren jleewen, some Kjinja, some Mana, some Frues woaren veleicht jleewen, you know what, du jefst nuscht rom aun mie. Oba daut es nich, woo wie daut haben. Daut es nich, woo ekj feelen doo. Ekj weet, ekj wudd vondoag woaren, ekj haud nich, ekj stunt met een sea mootjet Leet opp, feeld mie soo väl bäta, haud nich eene soo feine Nacht, oba ekj haud mie veräft, ekj feeld mie bäta. Mien Kjarpa feeld bäta, oba miene Seel wia mootich. Dan fangt de Dach aun met Schwierichkjeiten, dan fangt de Dach aun met Trubbels. But you know what, daut es nich de Welt, waut hia nenkjemt un jeft, brinjt mie Trubbel, lajcht mie to Laust. Wäa es daut? Mien eejnet Husholt, miene eejne Menschen. Nu, sent wie ons doll? Sent dee mie doll? Sent ekj dee doll? Nä, but sometimes es daut bloos waut Gott mott brucken, toom sajen: Hey Lies, weetst waut? Wake up, wake up. Wan dien Kjint nich soo well aus du, wäajen du best depressed ooda du best miserabel, sieekj en dien Hoat rom, see wäa du best, wuaha kaust du nich smilen? Ekj wist nich, daut et äwahaupt soon Lesson aus dit en dit Buak haud. Daut wist ekj nich. Wiels mie wort jesajcht, ekj well nich soo aus du, because du best emma dol. Wan eena daut hieet von sea leewe Mensch, een Mensch waut eena sea leef haft, een Mensch waut eena wudd sikj daut Läwen jäwen fa daut, dan froacht eena, okay, waut sajen dee von eenem? It's about time. Daut es meist krakjt Tiet, daut du dien Läwen changen deist. Sieekj du, sieekj du, wäa best du? Un wan dit bloos es waut Gott well to die sajen, dan finj ut, wuasoo sajcht dee soo? Wuasoo sajen de Menschen soo to die? Un dan go ekj, dan moak ekj mie, dan denkj ekj, saj to mie selfst, woo kaun ekj ever, woo kaun ekj ever hia ver junt komen, wan ekj soone Norecht kjrie von de Menschen waut ekj daut dollste leewen doo? Un weetst du waut? Dan wia eene kjliene Stemm, dee säd to mie, weetst waut? Gott haft die nich vesproaken, daut et emma woat glaut gonen. Menschen vespotten mie un dee vespotten die. Un wan du unja Stress best, sieekj du, finj du ut, waut licht aun dien Hoat, wäm deist du deenen? Kaust du fa mie oppstonen? Wan du kaust fa mie oppstonen, dan woascht du hia gonen räden. Dan woascht du hia gonen räden. Un weetst du waut, ekj docht noch soo, ekj well vondoag nich mol opp YouTube mea, ekj well bloos komen un vetalen to junt. Oba dan docht ekj soo, nä, es daut fair to miene Frind? Es daut fair to miene Frind? Ekj vespräakj en aule Videos, ekj woa junt Lessen brinjen. Un nu hab ekj lang nich, wäajen ekj wia krank. Nu daut ieeschte waut ekj kom, jauma ekj bloos waut jeworden es, ooda woo schlajcht daut jeit. Ah, oh no. Oh no. You know what? Wie sent aum aundren Highway. Ekj sach mie Leeda, waut mie Moot muaken, Leeda, waut ekj soo väl deeden de Wint, de Loft mol ladja moaken en ons Hus, daut ekj mol kunn positiv denkjen. Un dan docht ekj soo, no way, ekj woa en mien Buak gonen, ekj woa junt daut Lessen brinjen, waut vondoag es. Oba weetst du, dan sach ekj daut, daut trust is a golden pathway to heaven. Un dan docht ekj soo, nu woa wie daut läsen. Soo, daut es waut ekj doo. Un wuarom sent de Wäaj soo schwoa? Wuarom es de Loft soo dikj? Es daut bloos aule beese Fienden sent rom die? No. Wäajen Gott sajcht, wan du woascht no am komen, de Moment, de Minut, waut du no Gott kjemst un bekjanst to am, wäa du best un daut du am woascht deenen un daut du woascht sien Kjint sennen, daut Moment sajcht Gott, hey, ekj woa een Enjel rauf schekjen, go du rauf un pauss du no mien Kjint opp. Un dit es daut von Jedenkj. Fa mie, soo väle Mol, ekj feel soo waut, woa ekj bloos never mol een Enj haben met aul miene domme Trubbels. Woo woa ekj ever derchkomen? Un dan horch ekj Radio un dan sajcht dus een Prädja, ekj well mie daut noch sajen, daut es een Channel or een Radio Station von Winnipeg, Manitoba, Canada. Un daut es, de Prädja heet Barbara. Ekj weet nich, aus ekj hia aul daut sajen kaun. Ekj weet nich, woo YouTube es. Oba ekj well mie dän sajen. Ekj well mie dän sajen, because dee säd jistren, soo aus ekj Radio horchen deed, Ekj wacht, wua dan säd de Prädja: Soo schwind aus du die bekjieet hast, dan fangt dien Kjrich aun, dan fangst du aun jäajen de Jeista to fajchten, waut du ieescht deenen deetst. Un dan schekjt Gott oba een Enjel rauf un dee paust no die opp un daut Enjel es stoakja dan du. Un weetst du, waut dee säd? Daut muak mie meist ut de Koa ruthupsen. Ekj luad wua enne Koa, ekj must somewhere holen. Ekj luad. Un weetst du, waut dee säd? Krakjt dit laus dee doa, daut God has made man lower than the angels. Ekj hab foaken soo jedocht, Gott haft ons jemoakt no sien Image. Gott haft ons jemoakt no sien Äbenbilt. Un dan sajcht lota, väle Joaren lota, 2000 Joa lota, dan sajcht Gott em Nieen Tastament, daut hee haft ons läaja jemoakt aus de Enjel. Nu, ekj weet, ekj hab mie mol jefroacht, soo dan räakjent Gott de Enjel noch mea aus mie, krakjt dan, wan ekj uk fa dän läw? Oh, ekj sie sea oajch. Sea oajch. Wäajen hee haft de Enjel mea Krauft jejäft, toom no ons oppaussen. Un soo, wan onse Loft dikj es, un onse Roden Knoppes han un voll garbage un Kjläta, Steena, Asta, Spekjasch, you name it, whatever doa bowen es, wäa emma die prooft toom Zorn to reizen, wäa emma sikj frakjt haft äwa die. Daut sent aul de thistles, aul daut Onjenäaj, aule Spekjasch, waut opp de Rod sent. But wan wie met Gott sent, dan kjennen dee ons nich auntausten, because de Enjel, waut doa hecha sent aus wie, dee sent doa hanjestalt, toom no ons oppaussen. Soo, hia sajcht daut wieda wajch, soo aus ekj läsen deed, de Loft es schwoa un dark, enormous, ekj weet nich aus ekj daut Wuat rajcht saj, enormous clouds predominate. Soo, dit meent, ekj kjikj mie daut en Google opp, un dit meent groote, schwoate Wolkjen, groote, schwoate. Eenjemol sitt eena aun Instagram ooda aun YouTube, wan Tornadoes bekaunt moaken, dan groote Wolkjen, bloos mol schwoat meist. Daut sent, waut dise Wolkjen sent. Un weetst du waut, en ons jeistlichet Läwen, ekj hab foaken jedocht, de Wolkjen, dee sent die voll beese Fienden, voll Demons. Dee wellen ons destroyen. Yes, du jeist mootich rom, daut Sonntje schient, de Bloomen bleejen, daut Jreens wausst. Un de Somma, un met eemol haustich, daut soo, daut fangt aun schwool to woaren, dee fangt aun to schweeten, un daut fangt aun bakrich to woaren, un de Wolkjen, dee woaren emma dikja un emma dikja, un bang, all of a sudden, fangt daut bloos aun to häajlen. Nu, dit es waut et en Kanada foaken deit. Ekj weet nich, wua du best, wua du von watchen deist, oba daut es waut et en Kanada deit. Un weetst du waut, välmols, välmols näm ekj dit Vejlikjnis, oba ekj well mie daut kjeenmol to wäm to sajen. Oba hia sie ekj en dit Lesson. De Wolkjen, dee grulen ons, dee wellen ons grulen un sajen: "Oh, you know what, du best nuscht. Du best absolutely nuscht." Daut weet ekj. Daut brukt mie nich mol een Mensch sajen. Woo väl weinja dan noch een Enjel? Woo väl weinja dan noch de beese Fient siene Enjel? Dee brukt mie daut nich sajen, daut daut nuscht met mie es. And in one way, ekj sie froo, daut daut nuscht met mie es, because dan wudd Jesus nuscht aunhoolen. Dan wudd daut nuscht aunhoolen, daut Jesus wia fa mie jestorwen, un ekj jleew, ekj wia wäa. Oba weetst du waut? Bloos wäajen daut wie nuscht sent, kaun Jesus waut sennen. Un bloos wäajen, wan wie ons woaren dolloten un sajen: "Gott, hia sie ekj, saj mie, wua ekj orrajcht doo. Oba schekj mie no waut du west han. Moak miene Uagen op, miene jeistliche Uagen op, daut ekj woa seenen, wua ekj orrajcht doo. Jeff mie een Velangen, een hoatlichet Velangen, daut no to gonen, waut du west han, wua du mie west leiden. Hool mie, daut ekj nich woa jremsich sennen. Oba lot mie nich en Vefoljunk faulen, wan daut wäajen miene Sind es. Ekj well lieden wäajen die, oba mie deit daut dan lieden wäajen ekj sie orrajcht. Hool mie, daut ekj kaun rajcht läwen. Wan wie daut en ons Hoat han, wan wie daut kjennen sajen, weetst du waut, dise groote Wolkjen, dee woaren nuscht doonen. Because the power of God is in us. De Krauft Gottes es en ons. Un de Enjel rom. Weetst du, daut es een Psalm, vejäf mie, ekj sie prost met Varschen sajen, wua du dit un daut läsen kaust, oba goot, Google es kjlieekja aus ekj. Sieekj die dän Varsch, wua daut sajcht, daut en Psalm, doa sajcht een Psalm, "The angel of the Lord encamped around about the Staut." De Enjel Gottes, dee jeit rom de Staut rom, toom dee protecting, toom dee safe hoolen, toom no dee oppaussen. Weetst du waut, de Staut es du. De Staut es du. Wan du Gott sien Kjint best, dan es de Staut du. Un wan Gott woat een Enjel rom de gaunze Staut schekjen, woo woat dee nich rom die? Sie jetroost. Ekj wensch, ekj kunn die Moot jäwen. Ekj wensch, ekj kunn die, ekj wensch, du kaust Krauft kjrieen derch dit. Ekj wensch, diene jeistliche Uagen kunnen opjemoakt woaren. Nich wäajen ekj sie soo kluak. Kjeenmol, ekj sie nuscht. Ekj sie nuscht, oba weetst du waut, ekj saj vondoag wada, Gott, leid du mie, wies du mie, wäa ekj sie, wies du mie, waut ekj kaun doonen un wua ekj kaun Goodet doonen. Ekj kaun gonen oppwauschen, ekj doo miene Oabeit, mien Hus es pretty much rein. Es daut aules, waut Gott von mie velangt? No, ekj jleew daut opp iernst nich, because mien Hoat es schwoa beloden, wan ekj bloos daut doo. Wan ekj bloos no miene Sachen oppaussen doo, dan es mien Hoat beloden. Oba dit es mien Jeschenkj. Dit es mien Gift. Dit es, wua ekj mie tus met feel. Dit es, wua ekj mie tus met feel. Mie es daut dan nu un dan, wäa sikj domm haft äwa mie, wäa mie woat schlajcht aunseenen. Ekj weet nich, wäa daut woat jleichen, wäa daut nich woat jleichen, oba weetst du waut? Ekj hab junt daut aul jesajcht, ekj doo daut nich fa mie, ekj doo daut fa Gott. Wan Gott dit nich woat jleichen, dan woat hee een Wajch schekjen, daut ekj dit nich mea kaun doonen. Ekj froag Gott jieda Dach, uk ver ekj dit doo, es dit dien Well? Un soo wiet hab ekj noch mol bloos Moot jekjräajen von junt Frues, toom wieda gonen. Un woo jie sajen, jie von, oh, ekj sie Gott soo dankboa, daut doa YouTube es, daut wie dit kjennen. Soo, wan wie daut rajcht brucken. Ut een Boom kaun nich soltet un seetet Wota komen, un Boom kaun nich bettre Kjoaschen un seete Kjoaschen wausen. Soo, wan wie daut brucken, to waut Gott ons daut jäwen deit to brucken. Okay, wieda wajch. Oh, dit es een grootet Lesson. Ekj see daut wie mol kjlienet. Okay, relying on your own understanding will weigh you down. Wan du die woascht opp die selfst veloten, wan du woascht jleewen, du best wäa, daut woat die schwoa moaken, daut woat die daut schwoa moaken. Un ekj mott met Schäm un Schaund sajen, ekj hab väle Mol jesajcht, woo kaun ekj nich mol no bowen komen, woo kaun ekj nich mol äwawinjen? Weet jie wuarom nich? Because ver ekj daut saj, dan saj ekj emma, ekj well. Ekj woa, nu woa ekj endren. Nu woa ekj endren. Nu woaren de Menschen daut seenen, daut ekj aundasch well. Weet jie waut? That's exactly wuawäajen, daut es krakjt wuawäajen wie schwoa raufjehongen woaren, wuawäajen wie nich kjennen schaftich kjikjen, wan ons Fient romkjemt. Wan een Mensch romkjemt, waut ons veleicht wee deit, ooda waut ons veleicht nich mol jleicht. Oba dan sajcht hee hia, trust in me, absolutely. Ons rein gaunz opp am veloten, and I will make your path straight. Jesus sajcht, un ekj woa dien Stich jlikj moaken. Doa woaren kjeene Knoppes sennen, doa woaren kjeene groote Schwoakja rom die dreien un die proowen to grulen. Oba dee doonen bloos dan, wan du sajchst: "Ekj woa, ekj well, ooda ekj denkj, ooda ekj kaun." Soo väle Mol well ekj miene Dinja, opp Enjelsch saj wie, all the ducks in a row. Ekj well daut aules soo un soo han, aules saul perfekt sennen. Oba weetst du waut? Gott frajcht nich no perfekt. Gott frajcht no humbleness, no faithfulness. Dee frajcht no am hinjaraun komen, no sien Wellen doonen. Anyways, jeläs Frues. Ekj weet nich, aus jie daut uk woaren wenschen, soo aus onse Kjinja noch mol, wan du een schlemma Hauls hast, wan daut leefst dan woat stell sennen. Ekj dank Gott, daut ekj kaun hia aunkomen. Ekj dank Gott, daut ekj ha wada kunn Korscht woaren. But anyways, ekj well schluten. Ekj well schluten. Ekj woa de Varschen wada en de description box loten. Johanes 14, Varsch 1 un 2 un Proverbs, Spricha? Jo, Spricha 3, Varsch 5 un 6. Soo mucht Gott junt säajnen, un soo aus ekj säd, dit Lesson es fa jistren, fa Friedach, oba mie es daut dan doon, waut de Datum doa bowen aunjeschräwen es, fa mie wia et bloos krakjt vondoag. Un dit es wua Gott krakjt säd, ekj well nich perfection. Wan dit uk vondoag to die räden deit, wan daut Lesson, wan daut doa bowen sajcht, Januar 27, daut meent doawäajen nich, daut daut nu bloos fa jistren wia, because jistren feeld sikj dee nich soo. Dankscheen fa kjikjen, mucht Gott junt säajnen, un dan seenen wie ons lota. Wan jie dit jlikjen, deelt dit met, wan jie wellen trigjkomen, mea seenen un jie noch nich gesubscribed han, ekj jleew, doa es de roode Button, wua daut sajcht subscribe, un dan kjenn jie doa, wan jie doa klikjen, daut es een kjliena Bell, un dan woat daut dus wiesen, wan ekj oppjeloden hab, mien Video aun YouTube es, dan woat dee junt een Notification schekjen un dan kjrie jie een nieen Video. Oba mucht Gott met junt sennen, hat een scheenet Wäakjenj.